Loron di'ak maluk haree-na'in Tatoli hakbesik ninian. Ohin governu, nonu governu konstitusionál ne'ebé lidera husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, hakbesik an mai munisípiu Ainaro, hodi halo avaliasaun ba kondisaun mínima ba implementasaun governu lokál, ne'ebé governu sentrál daudaun ne'e esforsu hela no tuir planu, munisípiu ne'ebé prenxe rekizitu sei implementa iha tinan 2027. Maluk haree-na'in Tatoli hakbesik ninian, hanesan ohin diskusaun husi autoridade lokál, autoridade munisipál, ne'ebé aprezenta mós rekursus naturais, rekursus umanus, tantu produtus agríkolas ne'ebé munisípiu Ainaro iha. Hatudu katak munisípiu Ainaro iha potensiál tebetebes ba área agrikultura, turizmu, no mós área pertinente sira seluk. Tanba ne'e, Primeiru-Ministru ho ministru, membru governu tomak iha avaliasaun kondisaun mínima ne'e rekomenda pontus importantes lubun ida ba munisípiu Ainaro atu bele hadi'a nune'e prenxe rekizitus hodi iha segundu avaliasaun mai bele kompleta hotu kritéria hirak ne'ebé iha, nune'e bele avansa ba eleisaun Kámara Munisipál ne'ebé sei realiza iha tinan hirak mai. Tanba ne'e atu hatene di'ak liután kona-ba rekomendasaun sá maka governu sentrál rekomenda ba munisípiu Ainaro, tuirmai ita akompaña mensajen no rekomendasaun sira ne'ebé hato'o husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Rekomendasaun espesífika husi MAE. Falta koordenasaun entre sekretáriu autoridade munisipál ho diretór servisu, i ne'e tenke korrije. Falta de koordenasaun. Se ida-ne'e la iha, ami prontu, ami seidauk prontu. Diretores servisu sira la obedese ba orientasaun PAM, tenke korrije. Ne'e la'ós atu lae, atu imi bele hatudu ba governu sentrál, imi preparadu, imi halo tuir duni regras. La fokus ba servisu, ida-idak nia servisu. Halo viajen barak i la informa ba PAM. Ohin ha'u temi tiha ona, la iha ema ka buat ruma perfeitu, la iha. Atu sai santu mós, nia sala barak, korrije, konfesa, ikus ona nia haraik an ona, ne'e mak nia sai santu. Ne'e duni, perfeitu ne'e ida ne'ebé halo sala, mas hadi'a, korrije, ida-ne'e maka ho espíritu ida ne'ebé ba perfeisaun ne'e. Kuandu ita dehan sala, la'ós atu hatún malu, lalika moe. Imi moe, moe beik, ami sei bolu imi. Ei, moe la iha liu. Perfeisaun ne'e, krítika di'ak tebes. Autokrítika la'ós dehan ne'e, oi, ha'u sala-na'in, ha'u husu deskulpa, ne'e la vale. Autokrítika ne'e, hadi'a ne'e, ida-ne'e mak autokrítika loloos. Intervensaun polítika barak liu iha governasaun munisipál. Ne'e labele akontese. Horiseik iha Same. Tanba ita fó hotu-hotu mai espresa opiniaun. Tanba ita fó hotu-hotu mai espresa opiniaun. I ne'e, mai tiha espresa opiniaun, maioria dehan ne'e ami prontu, ami hakarak, ami prontu, ami hakarak. Iha Same, sira aponta. Imi hili malu, familiarizmu mak tama iha ne'ebá. Imi hili malu, sukuizmu mak tama iha ne'ebá. Imi hili malu, partidarizmu mak tama iha ne'ebá. Agora, atu fase imi-nia kakutak. Atu fase imi-nia hanoin, imi-nia fuan, imi-nia espíritu, atu servisu ba rai ida-ne'e Ainaro, ba povu ida-ne'e Ainaro. Partidarizmu halakon. Hili, sé mak bele. Sé mak bele. Sé mak hatene. Familiarizmu halakon. Grupizmu halakon tiha. Suku Izumo halakon tiha. Tanba atu mai iha ne'e, atu kumpre devér ida, serví rai ida-ne'e, serví povu ida-ne'e. Maluk Salvador, pekadór, Konsellu Konsultivu, termina ona, i klaru, ne'e, madre sira, agenda, padre sira. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, aba sei hala'o avaliasaun kondisaun mínima ba munisípiu Covalima, nune'e mós sei kontinua ba munisípiu Bobonaro. Husi Ainaro, Anito Soares, relatóriu.